Bonswar e byenveni pour en lot progranm News Extra. Viris Corona oubyen COVID-19 i en fe ki pe met lemonn antye dan lenkyetid, la ki sa viris pa pe montre siny ki i pe aret propaze dan plizyer pei atraver lemonn. E zisteman isi, Departman Lasante in met plizyer mezir konman prekosyon kont sa viris. Zisteman, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, e osi CEO Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, i avek nou dan stidyo. Bonswar toulede, Dokter. Bonswar. Yep. Bonswar. Bonswar. Alor, dabor, pour konmanse, i annan plizyer kalite coronavirus. Zis eksplik en pe sa enn kalite COVID-19 ki nouvo, eksplik en pe kwa sa, sa viris. Nou apel li coronavirus. Corona i vedir kouronn, virus. Ofet, plipar bann lerim ki dimoun i abitye gannyen, i koze par en kalite coronavirus. Par kont, i annan serten coronavirus ki ordinerman vwar ganny trouve dan bann zannimo. E i annan serten tip, letan i afekte imen, i koz bann maladi ase serye. E nou'n war sa dan lepase avek SARS. Letan ti aparet an, mon krwar 2002, 2003, ti annan SARS. I annan sa enn ki ti dan Mwayen Oryan, i apel Middle East Respiratory Syndrome. Li, i en viris ki transmet ant en kalite samwa avek imen. Son transmisyon ant imen a imen, i pa vreman efektiv, alor i pa'n vreman spread an kantite. Apre, i annan sa enn la ki fek dekouver lafen lannen pase an Sin, an Wuhan pli presizeman. Evantyelman, zot donn li sa non COVID-19, Coronavirus Disease, for D, apre 19, akoz i konmans 2019. A ler aktyel, anviron 94 pei in deza raport ka. Me par kont, pa tou sa bann pei ki pe raport transmisyon lokal, savedir transmisyon aktiv dan sa pei kot in arive. Setadir se bann ka enporte. Apard Lasin, nou'n vwar Sid Kore, i annan bokou ka, Iran, Litali, i annan bokou ka. Eski i annan menm kalite sentonm avek sa bann oparavan li? Ofiramezir ki bann lenformasyon i ganny kolekte, bann statistik, nou war pour dir i pa osi mortel nou ti krwar i ete o konmansman. Parmi tou bann ka ki ganny enfekte, e kalkilasyon i montre pour dir plis ki 80% i bann maladi mild, setadir zot pa malad an kantite, zot sentonm i pa sever, e apre en ventenn poursan ki ganny bann sentonm ki en pe pli modere oubyen sever. E parmi bann ki ganny sentonm sever, laplipar i rekipere. Malerezman, parmi bann ki sever, i annan apepre, an se moman, zot pe estime apepre 2%, 2 a 2.5% bann dimoun ki perdi lavi avek. E sa, prensipalman, letan nou analiz tou bann lenformasyon, tou bann data, ou war pour dir prensipalman dimoun ki en pe pli aze. Zanfan anba 9 an, napa enn ki'n mor dan tou bann pei ki annan. Bann zenn, menm si zot ganny sa lenfeksyon, laplipar in rekipere. Se plito bann dimoun ki par lao en serten laz e ki annan en maladi deza egzistan, par egzanp dyabet, en problenm leker ki en pe pli serye, oubyen ki annan en kanser, i pran serten tretman, zot ganny pli afekte. Nou konnen i napa en tretman spesifik, me ki bann latizann ki ganny servi? Pour viris corona, COVID-19, son tretman i sentomatik. Setadir sa dimoun i ganny en lenfeksyon ki mild, ki plipar dimoun pe gannyen, son tretman i zis supportive. Nou fer sa dimoun reste kot li, oubyen si ou pe gard li dan en sant, sa dimoun i resevwar swen supportive pour anpes li dehydrate, kontrol son lafyev, si i annan okenn douler, kontrol son douler. Me bann ki ganny sentonm respiratwar pli serye, la ou bezwen donn zot oksizenn adisyonnel, e i annan bann ka pli sever menm, ou bezwen menm met zot lo ventilator. Me sa group i pti, bann ki bezwen al lo ventilator, i plito bann leksepsyon. Bann lenfeksyon viral koumsa, parey influenza, parey coronavirus, i fer ou sistenm defans afebli osi tou, e fer ou predispoze pour ganny en dezyenm lenfeksyon avek en bakteri ki koz lemoni. E souvan fas a bann dimoun ki pe ganny bann sentonm respiratwar pli serye, zot bezwen pran antibiotik tou. Dokter pou preskri antibiotik tou pour kouver zot pour sa bann, nou apel sa secondary bacterial infection. OK. E sa bann latizann ki nou pe koz lo la, petet, Dokter Louange, si par egzanp Sesel i anrezistre, nou pa swete, me i anrezistre en dizenn, en ventenn ka, eski nou annan ase, premyerman, test kit, e sa bann latizann li menm, e mendev osi? Ki nou'n met an preparasyon, i bann tretman ki pou siport bann pasyan ki annan sa viris. E bann materyo ki ou bezwen i IV fluids, parey bann drips, sa i enportan. Pour kontrol lafyev, nou bezwen bann senp tretman parey Panadol, bann lezot medikaman dan sa group. Nou'n osi fer sir ki nou annan stok pour bann antibiotik si nou bezwen. Parey Dokter Gedeon i dir, sa bann group ki pa en gran kantite, me lamazorite pasyan, si pou annan, malerezman, si pou annan en ka oubyen en group dimoun ki pou ganny afekte, i pou bezwen bann tretman sipor. Nou osi fer provizyon pour si i ariv en sitiasyon ki bor sa maladi i agrave e vin bann konplikasyon respiratwar. E dan sant izolasyon ki nou'n fer Anse Royale lopital as en sant izolasyon, nou napa okenn servis ki pe go on right now. Sa i pirman pour izolasyon nou'n met pare. Dan sa sant, nou'n fer provizyon pour nou, menm si nou bezwen vantiliz en pasyan, met en pasyan lo bann masin neseser. Bann masin pour donn li sipor respiratwar, e osi nou annan tretman osi pour sipor kardyak osi. So, an gro, nou annan provizyon pour tret, pour siport bann pasyan ki pou annan, si i arive pou annan bann viris, sa viris. Savedir ou pe dir nou ki zot sant i fully equipped, i pare si okenn evantyalite? Wi, letan nou dir fully equipped, nou'n met an provizyon ki en senaryo ki kapab arive. Me e nou osi, nou'n osi annan en plan, si i beyond sa ki nou annan, then nou bezwen al lo nou lot plan pour get en sitiasyon ki pli serye. OK, Dokter Gedeon, ava donn nou en pti pe plis detay lo sa tes. E nou'n fer tou bann demars, atraver bann kontak ki nou annan pour nou kapab gannyen isi. I en tes spesyalize, i apel PCR, Polymerase Chain Reaction, akoz i detekte bann materyo zenetik sa viris li menm. E nou annan tes ki sorti avek WHO, avek bann ki'n prodwi kot CDC Lanmerik, ki nou deza annan. Nou deza fer bann run, nou fer bann validation, i mars byen. E an se moman nou annan sifizaman tes, at least 1500 diferan tes ki nou kapab fer. Byen, lezot kit ki pe antre ankor. An mwayenn, i pran apepre 6 erdtan, 4 a 6 erdtan pour run sa tes. I ganny fer non-infectious, i pa kapab enfekte, apre i ganny processed. Laboratwar i apel sa anplifye sa materyo zenetik, apre zot fer bann tes avek servi serten masin spesyalize pour verifye si i annan sa bann materyo zenetik, sa viris, dan sa sample ki zot kolekte. Sample ki ganny kolekte i bann swab dan lagorz, dan sistenm respiratwar, dan lagorz, dan bann bronch par ler ou bezwen gannyen. Apre nou anmas tes, nou anmas sample disan tou. Par kont, par ler ki arive ou'n fer en series tes, ou abouti sa bann rezilta pa satisfezan, ou bezwen rerun li. Swa ou bezwen fer fresh sample, oubyen pran nouvo sample, oubyen ou bezwen rerun sa tes ankor. So, i pa vedir ki sak pasyan ki vini apre 6 erdtan, 4 a 6 erdtan ou pran rezilta. I annan de ka ki ou bezwen 12 erdtan, petet plis, avan ou kapab ganny rezilta ki nou kapab anonse, la nou ganny rezilta ki nou kapab rely lo la. Bann ki'n pase dernyerman la, nou'n fer en double avek, nou'n run both WHO test avek CDC test, e nou'n ganny validated, in mars byen. Bann dimoun ki fer sa tes, se bann dimoun ki'n ganny trained, ki annan bokou leksperyans, ganny train aletranze. E resaman, annan en retraining ki'n ganny fer ankor lo sa nouvo tes pour kapab run li. E en keksoz ki bann syantis pe demande, i akoz ki sa viris pa pe vreman propaze dan Lafrik. I annan krwayans ki sa viris pa telman efektiv dan lasaler. Petet ki zot lopinyon? Nou'n fer sa lobzervasyon osi, nou'n remarke partou dan pei ki so, i pa'n propaze parey bann pei ki nou apel sa bann winter countries, bann pei ki annan liver. Si ou get sa band dan lo glob lemonn, kot i annan bann lepidemi ki pe akselere, zot dan liver la. Pandan letan fre, i annan plizyer keksoz ki arive, dimoun i tant pour pli andan. Me i paret ki sa viris korona osi tou, son kouvertir i vin dir, e i tant pour reste vivan, aktiv pli lontan. E letan i antre dan airway en dimoun, i tant pour pli fasil pour li enfeste sa airway, premyerman. Dezyenmman, dan bann tanperatir ki so, sa surface, sa kouvertir lo la i tant pour fonn. So, letan i tonm lo en sirfas dan landrwa ki so, i pa survive pour long period of time. E ki fer mwan vin lo sa kestyon lafason ki transmet. Si ti en viris ki ti airborne koumsa parey measles, i ti pou transmet fasilman, bokou dimoun ti pou gannyen. Me lefet ki transmet par bann droplets, ou bezwen annan bann droplets ki sa dimoun i ganny kontak ek son swa labous, swa nennen, swa lizye. I vedir ki si lo en sirfas ou touse, apre ou tous ou figir, then i kapab transmet avek ou. Having said that, nou dir ki i pa paret pe propaz bokou dan bann pei so, nou pa kapab asize dir, alor i pa propaze Sesel. Nou bezwen prepar, parey nou dir an Angle, for the worst case scenario. An ka i ariv cases, ki mannyer nou isolate sa dimoun, ki mannyer nou fer bann contact tracing, swiv bann dimoun ki ganny an kontak avek, e ki mannyer nou contain li pour anpes spread. E parey letan nou koze, nou eksplik bann diferan kalite sirveyans, pa tou dimoun ki konpran, be la mon petet loportinite pour eksplik surveillance ki mannyer i marse. Letan nou koz surveillance, savedir nou pe rod lenformasyon boner. Airport ek port i de landrwa kot surveillance i konmanse pour bann maladi ki pe antre dan pei. Me i pa neseserman landrwa pli enportan. Akoz? En dimoun i kapab annan sa lenfeksyon ek li, selman i pa pe manifeste okenn sentonm. Alor, menm si ou check li lo airport, ou check son tanperatir, ou check son bann sentonm, i napa nanryen. Par kont, letan i antre dan pei, i pou kapab konmans devlop sentonm. E se la kot nou fer sir ki bann dokter dan bann sant lasante, zot in ganny edike, zot in ganny montre ki zot pou veye, enn, e ki zot pou fer letan zot war en ka sispe. Sirveyans i kapab osi kot lakour. Letan en dimoun i vini, si prezan ou idantifye konman en kontak, ou'n ale, ou'n deza ganny kontak avek en dimoun ki sispe, nou pou vey ou. Nou pou vin kot ou toulezour, pou check ou tanperatir, demann ou enn de kestyon si ou annan okenn sentonm. E nou pou kit en nimero telefonn ek ou, an ka ou devlop sentonm letan ou pa la, pour pran kontak avek nou. OK? Sa nou apel li passive surveillance. OK? E active surveillance, ou annan en dimoun ki dan en landrwa spesifik, parey dan en quarantine center, kot ou la, ou kapab pe monitor sa dimoun sir plas. E sa, lobzektif se pour detekte cases pli boner ki posib. Sa bann diferan metod travay la, i pa en zafer nou kas dan nou latet sa. I bann zafer ki ganny servi syantifikman dan tou pei. WHO, CDC, European CDC, tou bann lazans ki fer disease surveillance ek response, zot annan bann guidelines pour servi a diferan staz en lepidemi. E nou, nou servi sa bann guidelines pour nou enform nou bann aksyon ki nou pran. I kapab fer sans pour dimoun, me selman klinikman, letan ou gete, letan ou get son raison d'être, i annan son sans li. Nou petet akoz nou dan sa domenn, nou war son effectiveness, son efektivite. Zot krwar i devret ganny fer diferaman, nou ekoute sa bann lopinyon. Normal. Me selman sa ki parler pe denigre oubyen pe defer en pe travay ki nou pe esey fer, letan zot fann bann lenformasyon ki counter en keksoz prodiktif ki pe arive. Akoz son lefe advers se ki exhaust, i fatig sa bann travayer lasante. Letan zot pe esey fer en keksoz, i pe ganny defer en lot landrwa. Nou kontan kritik, nou kontan komanter, me selman annou fer li de fason byen, de fason konstriktiv, pour dibyen tou dimoun. E zisteman, en keksoz ki dimoun pe demande, pa neseserman en kritik, me selman pe demande, ou les de Seselwa sorti Itali antre, met li dan karantenn. Petet sa bann pasaze lo sa avyon, zot pa neseserman sorti Itali, zot les pase, zot ale, zot al zot vakans, pas dan lotel, isi laba. Me si arive sa de Seselwa ki ou'n les dan karantenn, i devlop sentonm, eski zot pa ti lo menm avyon avek sa bann ki lo zot vakans? Si zot pa'n ganny kontak, eski ou pa pe ekspoz sa popilasyon avek en risk la? Letan en dimoun fek ganny ekspoze avek en viris, plipar ditan i pou napa sentonm li. OK? I pa manifeste sentonm. E en dimoun i pli infective, i pli kapab enfekte lezot, letan ki i pe manifeste sentonm. Se pour sa rezon ki i annan sa advisory ki'n sorti, i dir tou pasaze ki'n Itali pour sa dernyen 14 zour, i napa drwa rantre Sesel. Si ou pa en Seselwa, ou ariv lo airport, ou pou ganny fer retournen. E si ou en Seselwa, nou pa kapab fer nou dimoun tournen. Ou annan opsyon pour tournen si ou le, me selman nou pa kapab pous ou, si ou le antre dan pei, i annan sa kondisyon ki ou bezwen al an karantenn pour 14 zour. E sa bann lezot dimoun lo avyon, zot pa sorti Litali. Akoz Litali i konnen. Konsil Litali pour dir, i konnen pour dir pa pe donn permi pour bann dimoun desann Sesel, akoz zot pou ganny retournen. Si par kont, letan zot ti antre Sesel, zot ti pe manifeste sentonm, nou pa ti pou kapab remet zot lo avyon pour fer tournen. Nou bezwen rod fason pour tret zot isi. Sa dapre International Health Regulation. E menm zafer, sa dimoun, sa Seselwa ki'n antre li, ki sorti Litali, napa sentonm li. Me dan bann zour ki vini, i kapab annan sentonm. Pandan ki i napa sentonm lo avyon, li pa'n kapab transmet en viris. OK. Ou vwar? E ler nou pe koz lo prekosyon osi, enn bann keksoz ki sa semenn in fer plizyer dimoun ankoler, nou vwar plizyer post lo social media, i se ki serten pei larezyon pe refiz serten cruise ship antre, ki nou Sesel, mon konnen nou'n refiz enn, me nou Sesel i annan serten cruise ship ki nou pe les antre, ki serten pei in proteste pour les antre. Petet ki ou annan pour dir lo la? Nou pe travay tre pros avek bann lazans ki handle cruise ship, avek sa bann lazans konpannyen cruise ship zot menm. E advisory, i annan en bout ki kouver cruise ship tou. E zisteman, si en cruise ship i annan en pasaze ki'n sorti en bann pei ki'n ganny, annan bokou ka ki pe ganny raporte, i napa drwa antre dan delo Sesel, sa dapre advisory. E si i annan okenn dimoun ki'n sorti sa bann landrwa, i bezwen montre laprev ki sa dimoun in fini pas son 14 zour. Nou annan, par egzanp, nou annan, zot anvoy nou par email, nou analize. E osi nou ganny son bann dernyen port destinasyon. E si son dernyen port destinasyon ti enn dan bann pei ki annan raport bokou ka, i pa pou kapab antre nou delo until i pas son 14 zour. E abor sa bann cruise ship, i annan en servis medikal. Avan zot antre Sesel, zot bezwen ganny health clearance. Kaptenn i bezwen fer en rapor, en health declaration form. E si i annan en dimoun ki malad abor, i annan en medical declaration form ki bezwen fer, i ganny analize. In fact, avan sa bato i antre, i vin kot mwan e nou gete. Si sa bann sentonm ek siny sa nou pe gannyen i constitute en konsern, i pa pou ganny drwa pour li koste. OK? E pli lwen ki sa, bann cruise ship i annan, zot pe screen bann pasaze avan debarke, laplipar, i annan pa pe fer, nou pe ensiste ki zot fer. E avan zot reantre osi dan bato. Me letan ti annan en lot ki sorti dan en lot zone kot ti annan active transmission, sa lannen ti annan en ta ka ti annan Lendonezi, ti annan Cambodia, kot sa lot cruise ship ti'n ale, ti ganny refize de trwa landrwa. Korea, sa lannen ti sanz son zone, ti devin Sesel. Me la nou, bann lazans ti zwenn, Health, Tourism avek Port Authority, nou dir, be, nou kapasite kan dan por i pti pti, nou napa ase detay lo sa bann dimoun abor. Nou, i fek sorti dan en zone ki nou apel en hot zone, e desizyon ti ganny pran pour nou pa permet li antre, akoz ti pou add lo load ki nou deza annan deza, e ti annan tro bokou unknowns pour nou pran sa risk. Se pour sa ti ganny retournen. Petet dimoun i war sa kanmenm fason harsh, me nou bezwen get keksoz dan son konteks ki ete avek kapasite ki nou annan kanmenm pti pei. E pour bann dimoun ki'n vwayaze, ki ler in antre, i pa'n montre sentonm, apre serten letan i konmans ganny serten sentonm respiratwar, ziska prezan i annan dimoun ki konfize, eski zot al dan zot klinik, Eski zot al casualty oubyen zot call, e si i annan en nimero ki free of charge pour zot kapab call, si zot bezwen call. Yeah. Ok, nou konsey dimoun, si zot annan serten senptonm respiratwar, e zot fek travel pandan dernyen 14yenm zour, pa deplase pour al kot health center. Call. Zot call swa sa health center pli pros, zot kapab call 141, ki en hotline, ki available pour tou piblik. Nou'n fer demars avek DICT, bann lakonpannyen telefonn, so nou kapab activate sa nimero. Si en dimoun i vini avek senptonm, i pa'n call, ki arive, ki bann preparasyon i annan dan bann sant lasante? Dan sak sant lasante, nou'n prepar bann team ki kapab screen sa bann pasyan. Screening i bann screening senp ki letan ou anrezistre, i demann ou de trwa kestyon. Apre, si i annan okenn sispe e i fit sa bann definisyon ki nou'n mete, ou pou ganny demande pour al dan en landrwa ki'n ganny dezinyen pour fer plis assessment lo ou. Nou'n fer li konman en pti isolation area dan sak sant lasante. Letan ou vini, i pou demann ou kestyon, pran ou nimero telefonn, akoz parey Dokter Gedeon in dir, i enportan ki kontak, si i ariv en ka, nou bezwen kontakte bann dimoun ki dan lanvironnman sa pasyan. Apre osi, nou annan en team ki, si i ariv en call, nou ganny en call, e i annan en dimoun ki pa byen, ki'n travel, ki nou sispe, i annan en team dan sak rezyon, i annan en team menm Praslin, La Digue osi, nou annan team ki pou al kot sa pasyan pour fer assessment. Apre sa i ganny kominike avek tou bann dimoun, nou annan en pli gran team ki bor lo WhatsApp, ki bor nou kominike e nou fer bann desizyon ki swa ki pou fer ek sa pasyan. Si pou met dan izolasyon, pou teste ou kwa. E ler nou pe koz lo mezir prekosyon, nou pe dir lav lanmen souvan, servi hand sanitizer si napa delo avek savon pour lav lanmen. Eski sanitizer e savon i available dan bann klinik lasante? E osi, eski i annan bann parey posters dan bann klinik pour advise dimoun, petet bann ki pa regard televizyon, pour donn zot sa bann advice? Nou pe kontinyelman mete bann posters, nou pe kontinyen fer sir ki sa bann pasyan ki vin dan nou sant lasante, nou endik zot ki pou fer, e nou ankor pe kontinyen met plis ankor. Dan sa ki konsern delo, delo i touzour available. Nou osi fer sir ki i annan savon. I annan parfwa ou tande ki i annan landrwa ki napa savon. E nou pe kontinyen, e nou ekout manm piblik osi, zot bann kritik osi, nou sey fer nou mye pour nou kapab adres sa bann gaps ki nou gannyen. Mon pou retourn ankor lo kote airport. Nou annan travayer lasante, ground handling, imigrasyon, custom, zot bann dimoun ki nou kapab dir zot lo sa front line, ki enterakte avek bann dimoun i sorti vwayaze. Eski Departman Lasante pa ankor vwar li neseser petet pour donn sa bann dimoun en serten proteksyon, en mask, pour mete konman prekosyon? Letan ou pe get guidelines pour servi bann, nou apel sa bann personal protective equipment, bann proteksyon personnel. I annan bann guidelines ki tre kler. En mask i ganny rekomande si en dimoun i pe okip en lot, en pasyan ki annan sa maladi. So sa dimoun pe okip li, i met sa mask, i met en mask sa enn ki pe okipe osi tou. Dezyenm sirkonstans, mask i rekomande si en dimoun i pe ganny sentonm, i met en mask pour anpes li spread bann droplets partou. Otherwise, si ou met en mask letan ou normal ou dan piblik avek, i aktyelman ogmant ou risk ganny lenfeksyon. Petet sa pa fer sans pour tou dimoun. Me letan ou met en mask lo ou figir, premyerman ou fer proper hand sanitation avan. Be netway ou lanmen. Akoz ou lanmen i kapab annan kontaminasyon deza. Si ou pa handle en mask kot ou figir, ou pe pran sa lenfeksyon kot ou figir. Premyerman. Dezyenmman, letan ou met en mask, ou tant pour tous li tou lazournen. Ou tant pour sey pour handle li. Trwazyenmman, Bann droplets, sa bann mask, bann surgical mask, dimoun pe servi partou. Bann droplets i travers otour akoz i pa donn en full seal. Nou letan nou pe handle en pasyan ki annan lenfeksyon, nou met en mask spesyal, i apel en N95 mask, i seal antye. Bann droplets pa kapab antre. So, resers in montre, letan nou kolekte kantite lenformasyon, nou war pour dir dimoun pe met mask dan piblik, zot aktyelman ogmant zot risk pour zot ganny kontaminen, ganny lenfeksyon. En lot zafer ki pe arive, si ou annan sa bann mask, sa bann PPEs, ou servi li avan ler, zour ou pou annan the real thing, ou stok in fini. Menm pei in arete eksporte sa bann zafer akoz i an short supply. So, i annan guidelines ki WHO i apel rational use of PPE. E i ganny byen delinye dan ki sirkonstans ou servi sa bann PPE, ki PPE ou servi. Me zot al dan serten pei zot war, zot dir be laba pe servi. Parler i ganny fer pour satisfer piblik. Ou konnen? Piblik i war pour dir, a, pe ganny fer, pe ganny proteze. Me gidans syantifik i dir otherwise. E mwan osi, piblik ti a kontan war nou dan airport, dan bann gown, dan bann space suit, ek legan, ek mask, ek tou zafer, pe welcome kliyan Sesel. Be i pe servi a kwa? Ou pe zis deplay tou bann resours. I enportan lopinyon piblik, me nou pa bliye ki lasyans pe dir nou par deryer lafason ki nou travay. Mon ganny konpran ki ou pe dir, me selman pour en travayer lasante, li menm li sa en premye. Si sa dimoun pe montre sentonm devan li, pa pe ekspoz son lekor la li? Letan en dimoun montre sentonm devan ou, first thing ou pou fer, ou met enn, apre ou donn dimoun pou mete. Pour ou kapab transmet en maladi respiratwar ek en lot, i annan en serten distans, i annan en safe distance, 2 met. I pa konman ou vin an kontak ek en dimoun ki annan maladi, otomatikman ou atrape. Pa koumsa ki marse. Ou bezwen ganny sifizaman sa doz, nou apel sa infective dose, pour kapab konmans devlop sa sentonm. Lo kote sa advisory ki zot in update la, nou vwar zot in met lo kote zot pe advise dimoun pour pa fer rasanbleman piblik isi. Me i annan dimoun pe demande, be sa viris pa ankor antre isi akoz en tel advisory pour le moman. Nou pa dir dimoun pa fer rasanbleman piblik as such. Si ou lir byen, i dir nou rekomande, dimoun i ganny advise pour postpone zot bann large, i annan sa mo large, bann gran rasanbleman piblik. Nou pa ankor dir nenport ki rasanbleman, nou pa ankor dir ban, nou pa ankor arive a staz. So nou pe edik piblik, nou konmans lo en staz la konmela, letan nou napa ki nou konnen ki'n antre dan pei, pour dimoun konmans abitye avek. E deza i annan, mon kontan, i annan plizyer lorganizasyon in proaktiv, zot vin devan dir, OK, nou ava akt dan en fason responsab, wi, nou ava postpone nou rasanbleman ki nou ti pe al fer. E i annan en kantite pei Lerop, menm bann ki pa ankor devlop ka, ki fer menm mezir. E depi semenn pase osi, nou'n ekri SIFCO, lorganizasyon ki regroup tou bann relizyon Sesel. Nou'n demann chairman SIFCO pour regarde avek bann lezot manm, bann lezot group denominasyon Sesel, pour get fason alternativ pour zot donn lape kanmarad, apard ki touse, apard ki anbras lo lazou. Ou kapab salye, i annan dimoun i kapab bow, oubyen i annan menm landrwa zot bat lizye kanmarad. Akoz se bann kontak pros ki pou permet sa viris transmet. I pa ankor arive, me selman si ou konmans en pratik boner, si i arive, si dimoun deza konmans labitid fer li. Si zanmen sa viris i antre Sesel, en ka konfirmen, ki premye reaksyon? Lekol i fermen, dimoun pa al travay, oubyen it's business as usual? Nou pa, konman ou ganny premye ka, i vedir ki ou shut down pei. Akoz sa i annan plizyer konsekans, dimoun bezwen al travay. Servis esansyel i bezwen kontinyen. Avyon i kontinyen antre Sesel. Ou pa kapab ferm pei net. Pei bezwen fonksyonnen. Lekonomi pa depann lo li menm, lekonomi depann lo en kantite bann lezot fakter otour li. So nou step up bann mezir public health san kree en panik. Akoz sa i keksoz dernyen ki nou devret pe fer, pe panik letan i annan en sitiasyon. Letan ou panik, oubyen ou per, ou tant pour fer the wrong decision, ou thinking, oubyen ou fason panse, i pa vin lozik. lo kote lenformasyon, i annan en kantite lenformasyon, sirtou lo rezo sosyal, en kantite site pe donn diferan kalite lenformasyon. Petet kote ki nou kapab ganny lenformasyon ki kredib lo sa viris e lo prekosyon ki nou kapab pran? Pour dir ou laverite, nou dan lasante nou swiv tou sa bann lenformasyon, ki swa bann lo sit, lo bann lenformasyon ofisyel e bann ki pa ofisyel. Akoz bann ki pa ofisyel i enform nou osi ki lezot dimoun pe panse. E nou seye o plis ki nou kapab pour koriz sa bann lenformasyon. WHO i en landrwa kredib ki ou kapab ganny lenformasyon. I annan WHO, i annan CDC, US CDC, i annan European CDC, mon dir Chinese CDC, Center for Disease Control. Apre, i annan en kantite bann lezot liniversite ki posed sa bann site, ki annan bann lenformasyon ki poste. Departman Lasante, nou annan en Facebook page, ki nou met en kantite lenformasyon lo la, bann pti snapshots, ki mannyer pour lav lanmen, ki mannyer pour fer respiratory hygiene, ki ou pour fer si ou ganny bann sentonm, ensidswit. E bann health advisory ki nou mete, i poste lo nou Facebook page. Byento nou website osi pou ganny reactivated, pour annan bann lenformasyon lo la. E toutfwa, i annan nimero 141, ki zot dimoun i kapab call pour ganny plis lenformasyon. E Dokter Louange, i annan bann diferan fasilite ki'n bouze sorti Anse Royale. I annan dimoun ki ankor en pe konfize ki bor sa bann fasilite in ale, si ou kapab koz en pe lo la, e osi sa bout kot zot pe dekouraz dimoun otan posib pour servi bann sant lasante piblik. Nou pe servi lopital Anse Royale pour isolation center. Nou'n ferm li pour servis ki nou ti abitye donnen. I zis pour isolation center. Non, be sa bann servis nou'n bouz zot dan bann lezot fasilite. Senpleman, pour bann fasilite ki nou'n kapab bouz dan bann rezyon, parey danter, servis danter, servis fizyo, sa pasyan i kapab al Anse aux Pins, Baie Lazare, Takamaka, bann lezot landrwa dan rezyon. Me pour servis dokter, sirtou emergency, akoz Anse Royale i annan en 24 hour emergency service, sa nou'n bouz li dan sant kominoter, kot DA's office. E nou'n deza servi sa sant oparavan. I annan bann pti minor keksoz ki nou bezwen adrese, me pour le moman la, i fonksyonnel, i la. E menm osi pour bann konsiltasyon dokter. Pour bann pasyan ki bezwen vwar dokter osi, nou pe fer li dan sant kominoter. Sa i enkli farmasi, i enkli bann progranm osi, parey maternal health, family planning, and so on. Sa nou pe fer dan sant kominoter. I pa agreab akoz pasyan in sorti dan zot konfor, nou'n met zot dan en landrwa ki, konman, makeshift klinik, me nou pou kontinyen amelyor sa ki nou pe fer. Me nou osi nou'n fer detrwa sanzman osi. Menm lopital, dan lopital Sesel, nou'n osi aret fer bann loperasyon elective, parey nou dir elective, bann ki pa emergency. Si ou vin avek en problenm ki ou bezwen emergency surgery, ou pou ganny attend to, surgery pou ganny fer. E osi bann pasyan ki annan kanser, sa nou pa pe arete, nou pe kontinyen. Me akoz nou pe fer sa, e akoz nou pe esey redwir mouvman, premyerman, apre osi redwir aktivite dan lopital, akoz nou bezwen mobilize nou bann staff. Nou servi sa bann staff pour al dan izolasyon, menm bann dokter osi. So nou pe anonse osi to the public ki annan sa korperasyon. Mon konnen i annan en letan difisil pour zot, en letan difisil pour nou. Me nou, nou pe esey fer fason ki nou balans servis, konmkwa ki nou kontinyen delivre servis, anmenmtan nou pe kontinyen prepar nou pour an ka si i annan en outbreak dan Sesel. Dan lopital, nou pe demann dimoun pour redwir vizit otan ki posib. Akoz sa i enn, pour redwir mouvman dan lopital, secondly osi protez sa bann pasyan. Si en ka i arive e nou pa le i ganny transmet, ou minimize sa risk transmisyon dan lopital, ki bor i annan sa bann pasyan vilnerab. Nou'n dir ki fodre pa annan plis ki de viziter par pasyan at any one point in time, e nou'n redwir osi zanfan, osi nou strik lo la. E Dokter Louange, lo kote bann pasyan ki al dan bann klinik prive, eski sa bann klinik prive i ofe avek bann prosedir si zot ganny dimoun avek respiratory symptoms ki vini? Wi. Letan nou pe fer nou preparasyon e nou pe disseminate bann lenformasyon, bann klinik prive osi ganny enkli. Nou osi nou enform zot. E osi, menm i annan en ka ki bor klinik prive in kontakte nou, kontakte Dokter Gedeon. E i pe marse. E finalman, Dokter, en konsey pour bann landrwa travay, bann lekol e manm piblik an zeneral. Pli enportan, se good hand hygiene. Nou pa kapab overemphasize sa. De fason fer hand hygiene, ou lav avek savon, bokou delo. E si ou napa savon, delo, e ou lanmen napa bokou bann later, ou la, i pa sa kantite, ou kapab servi hand sanitizer, sa i en ki annan komersyalman dan laboutik. E ordinèrman, i devret annan at least 70% lalkol ladan. E i fasil servi li, i pran apepre 20 segonn pour ou servi en hand sanitizer, ou squeeze en pe dan ou lanmen, apre sa kantite koumsa, OK. Premyerman, ou rub dan ou lanmen, fer sir ou frot dan milye ou lanmen byen, toulede kote, ant ou lanmen, OK, deryer lanmen, toulede kote, devan bout ledwa, fer sir ou frot byen ant de bout ledwa, pa bliye ou pous, toulede kote, e apre ou les li sek natirelman. Ou sousi, ou pe tir sa lefe lalkol. E sa lefe lalkol, within 2, 3 segonn, i touy tou sa bann bakteri oubyen bann viris ki dan ou lanmen. Dezyenmman, respiratory etiquette. Letan ou touse oubyen ou eternye, ou bezwen capture sa bann droplets ki pou anvole partou. I annan de fason ou kapab fer sa. Si ou annan tissue, ou kouver ou figir, ou annan en tissue, ou touse oubyen eternye ladan. Apre ou zet dan en bin, kouver. Dezyenm fason ou kapab fer sa, koumsa. E tou sa bann droplets i capture ladan, e i pa dan ou lanmen, ki ou pa pou tous bann sirfas. E trwazyenm keksoz ki enportan pour dir, si ou annan sentonm respiratwar, ou annan flu, ou pe touse, ou pe eternye, pa bezwen al dan bann landrwa piblik. Si ou pa kot ou klinik, fer konnen davans pour dir ou pe vini, ou annan latou, lerim, ou pe ganny lafyev. E letan ou vini, zot a fer ou pase war dokter separeman. Menm si ou pa'n travel, i en bon pratik pour fer sa. Evit bann gran lafoul. Bann gran lafoul, i pou met ou kontak avek lezot dimoun ki potansyelman i kapab annan en lenfeksyon. Sirtou bann dan outbreak la. Sirtou si ou annan sentonm respiratwar, pa bezwen al out, pa bezwen al dan bann lafoul, reste dan lakour. Javel oubyen Depex, bann ki annan bann chloride ladan. Si ou remarke dan son boutey, i mete 4.5 a 5%, diferan poursantaz. Me pour touy sa viris, ou bezwen at least 0.1%. So, en boutey, 1 lit Javel, ou kapab dilute li, ou kapab met li dan apepre 50 lit delo pour ganny son konsantrasyon, ki pou still touy sa bann viris. Baby wipes i annan diferan kalite, i annan sa scent ladan, me selman i annan en pti pe lalkol ladan. Me i napa la poursantaz lalkol ki pou touy tou viris. It's just fer en general cleaning. Mon krwar i enportan ki dan ou lespri, ou pe demann lakestyon toulekou, si ou lanmen i prop. Dek ou'n tous en keksoz, think about, mazin lav ou lanmen, mazin ou lanmen, hygiene. Sa mon krwar i pli enportan pour nou, sirtou la dan sa letan ki bor nou pe prepare pour si an ka en outbreak, and menm si i annan en outbreak osi, i vin pli enportan ankor. Alors, nou'n ariv alafen nou progranm News Extra. Pa bliye pour lav lanmen souvan, servi delo ek savon, oubyen si ou napa delo ek savon kot ou ete, ou kapab touzour servi ou hand sanitizer, mars avek toulekou, i pti, ou kapab met dan sak. Mon ava dir mersi Dokter Gedeon e Dokter Louange ki'n partisip avek nou pour donn nou bann lenformasyon. Fotespere ou dan lakour, ou swiv sa bann mezir prekosyon e swiv bann lenformasyon e pa bliye reste azour avek bann lenformasyon ki kredib. Mersi pour ki'n swiv. Bonswar, ziska laprosenn fwa.